анаан-минээн арчылаан эрэбин. Киниэхэ баар куһаҕан санаа, куһаҕан тыын кини этиттэн-хааныттан, өйүттэн-санаатыттан араҕастын диэммин анаан-минээн арчылаатаҕым буоллун. Бу маннык былыргы сахалыы алгыһынан айылҕаттан айдарыылаах эмчит, биоэнергетик Ньукулай Иннокентьевич Слепцов-Сылык бастакы кинигэтэ сүрэхтэммитэ. Ол онтон ылата номнуо 18 сыл ааһа оҕуста. Билигин Ньукулай Иннокентьевич сэттис кинигэтин суруйан бэчээттэтэн таһааттарда. Отучча сыл устата айыы аймаҕын абааһылартан араҥаччылаан кэлбит идэтин туһунан кэпсииригэр көрдөһөммүт биһиги Ньукулай Иннокентьевичтэн интервью ылбыппытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бу чараас эйгэ кистэлэҥэ диэн отучча сыллаах чинчийии үлэм түмүгэ. Монография. Бу ол иннинэ эрдэ таһаарбыт кинигэм нууччалыы бу кинигэм араас дойдуларга тарханна. Уонтан тахса дойдуга. Бу урукку Хевеской республика аахпакка турар. Дьэ манна статистикалаахпын. Отучча сыл үс сүүсчэкэ, эй, сымайалаатын икки сүүсчэкэ хахалыы дьыл киһини. Ол аата абааһы дьадыран төлөнө буккулуу дьону, этэр ойун удаҕан балай тэтэр дьону ыраастаан эмтээммин 130 киһи муус доруобайдар. Олус тилей күлүү үстүү түөртүү сыл, оннооҕор биир киһи сэттэ ылы быһа психолан тэмми дьоннор үчүгэй буолаадьаллар. Сэттэ ылы быһан тэмми киһим бу сүүрбэкки сыллаахха сэтинньи ыйга ыадьыта сүүрбэ тылын туолар. Туохха пенсия тахарыгар биир улахан промышленный тэрилтэ ведущий инженер этэ, нуучча киһитэ. Дьэ, манна өссө 63 холобур баар. Онтон биһан татахата дьол 130 киһини сион буппуттан холобур буола киирдилэр. Хадда алаадьыдарын буккуллубуттарын хадда ыраастан оҥорбутум туһунан. Холобурдары аҕалан кэпсиэхэ Кэпсээ, холобурдарда. 15 сыллаахха, 2015 сыллаахха Хонтоор улууһун биир күөх нэһилиэгиттэн 15 саастаах кыыһы кулун тутар бүдүтэр аҕаллылар манна куоракка. Икки сыллааҕыта бэсиһи бүтэрэн бараннар кылааһынан походтаабыттар уонна улахан тиит таһыгар, көндөйдөөх тиит таһыгар тохтоон оонньообуттар, көрүлээбиттэр. Ол кэнниттэн бу кыыс көндөйүн өҥөн көрбүт. Өҥөн көрбүт арай торуоскалаах эмээхин олорор эбит. Ону көрөөттөҕүнэ параличтаах курдук булаабыт. Көрөн хаһытааҕат да хамсаҕат да буламан көрөн баран турбут. Эмээхин үөрэ түспүт. Дьэ, бу эмиэ кыыһым курдук кыыскалаах тээтэ, анаан биэхаан да арахсыбаппын аттыга бииргэ булабыт. Эммин тустан кимиэхэ да кэпсээмэ диэмэ кыыс киһи хаалар. Кыыс оҕото дьээмэ турдаҕына учууталын оҕоло төбө ыгытаан-хаһытаан ылбыта уонна биирдэ баттах өлбүт. Кимиэхэ да кэпсээбэтэх, икки сыл курдук да сылдьыбыт, иккитэ улаханна баттаппыт, эмээхини кэлэн үһүс сырыы илдьэ барыам диэбит. 15 сыллаахха кулун тутар 21 күнүгэр эдьиийэ уһаайбалаабыт, хас күнүгэр биһирэннээттэр, ол биһирэмниэтэн бу кыыс сууллан түһэ таттаран киирэн барар. Эпилептический приступ буолар. Дьэ түрүлүөн баа буолан приступта таһаарбыт курдук буолбутта гына аны кинини нара сосуһа сылдьар, тардыалаһа сылдьар уонна эмээхин тылынан эмээхин куолаан хаара дьабылааҕаммыт. Дьоҥҥун хоскутта таһаарта бары таҕыстынар эн миигин кытта барсаҕын хоругун бэлэм тура дии хаара сылдьар. Дьэ сүрэхтэрэ сүрэх төрөппүттэр сүрэхтэрэ хайдан дьэ харсы күнүгэр Хонтаарга аҕаллар, быраастары куттууллар, тугу да гыныахтарын билбэттэр, куораты кытта кэпсэтэн психолог ыталлар. Манна пенсия кэлэллэр, харсы күнүгэр миигин ыҥыран ыллылар. Тиийбитим кыыс оронго сытан эрэ хаҥара сытар, ким эрэ соҕургу соҕулла иһикки төлпүт түһээннэр, ону аҕата кытаан улаҕа дии харатар. Онтон ыксаан кытыыта сытынан кэбистэ. Ол сытан хаҥара сытар. Дьоҥу хоскутта таһаарта, бары таҕыстынар, эн түннүгүнэн сытан алара хоругун бэлэм турар дии хаҥара сытар. Дьэ дьону кытта кэпсэтэн сөбүлэһэн бараммыт, кытаан олоппоско оттубут, дьонун таһаартаама ыраастаан оҥостордох баара кыыһым тардыалаһа тохтоон алла уонна кэпсээн киирэн барда. Дьэ мин ыарахан олох олорбут дьахтарбын, аатым. Антонина диэн этэ, оҕо сааһым ойуурга ааспыта уонна итити тороҕо дьон оонньуу көрүлүүр этибит. Холкуос үлэтигэр умса төннө түспүт оҕо сылдьан араҥ ырытылларбытым диэн дьоло һэри хаанаа кэби кэпсээкиэн барда. Кэргэним туһунан тугу да кэпсээбэтэ. Икки уоллаах, икки кыыстаах кыра оҕолор. Тадьыгынан кини түөрт дончалара буолуон сөп. Ол ол гынан баран ити ыалдьа дьон ол торуоскалана хайаан ол кыыска эмээхин курдук көстөр буолла. Дьэ холгуоһун дьоно ырааҕын тумна сылдьар буолбуттар. Кини алааһын эҥээн аччыктаан, хоргуйан, ыалдьан сор-муҥ көрөн баран бу дьахтар оҕолорун өлөртөөбүт. Ону кини хайдах өлөртөөбүтүн барытын кэпсээтэ. Дьэ ол кэпсээнин барытын мин туоха устан ыллым төлөпүөммэр. Та видео устубатым, тоҕо диэтэххэ хаҥата кыра, видео ыллахха хаҥатын кыайан истиэх, иһиллиэ уох. Ол иһин диктофоммун айаҕар анньан туран дьон хаҕатын устараллар. Араҥарынан ыалдьан хаалбытым. Ол ыарыы бүппэтэҕэ. Оччолорго ол ыарыы тарҕаммыта. Ол маска киирэммин Өлөөм туох буолан хаалбытын барыта дойдуттан Син биир баарбын дэнэбин билигин Мин кыыспын кытары сылдьыам Онтон бүтүүтүгэр ол дьахтар Дьол оҕолор хайдах өлбүтүн кэпсээтэ уонна ол тиэкэтийэн ыйанан көрсүбүм диир. Дьол ыйан ыаттан бу оҕолор көрсүөр диэри туран дьахтаммыт тугу да кэпсээбэтэ. Дьэ бу оҕолор биһи кыра сылдьан оонньооппут оонньоотулар, көрүллээтилэр, тиитин таһа хаартыска түстүлэр. Онтон бу кыыс миэхэ киирэн кэллэ диэн көндөһү киирбитин курдук кэпсиир. Мин иһигэр киирэн хааллым, хаһан да арахсыбаппын, матыга бииргэ буолабыт. Эрдэ дылы хоруоба бэлэм турар. Уонна иккиэн ол тиитийдэ олорор буолуохпут диир. Дьону ыраастаан эрдэххинэ эн миигин кыайбаккын, кыайан ыраастаабаккын дии-дии ыһыы-хаһыы буолла. Онтон туран аллара түмүн тугу истиэхпинэ банда сири буурна дьөлө үттүгү да дьөлө үттээн бараммын орто дойдулара да аһаан бараммын онно абаалар онно ыытабын. Уонна хабан кэбиһэн баран таххыба кэлэ. Дьэ ол түһэн иһэн хим биир эргиллэн кэлиэн диэбитинэн онно бараалла. Хабан кэбистэ. Кыыһым утуйатан уктубутуттан кэллэ. Уонна мии көрөөттө соһуйда куттанна. Ханна баарбын дии түһүөхтээтэ. Биллэн туртуга өйдөөбөт. Дьэ психология киириэхтээх дьоммут манна медцентрга көрдөрүнэн бараннар барыта үчүгэй буолан дойдуларыгар төннүннүлэр. Дьэ ол хаас анталаан кэлдим. Анталаан кэлэн бараммын ийэтигэр СМС ыыттым. Кыыспыт туруга хайдаҕай диэн. Ону туран ийэтэ хоруйда, оо хата көһүннүн дии, эйигин көрдөөбүппүт нэдиэлэ буолан эрэр, бүтэрэн кэбистибит. Кыыспар эмиэ эмээхин киирэн хаалла диэтэ. Дьэ тураммын кимин тугун быһаарбакка эрэ сразу хаартысканы иннэ туруормаармын диэн үллээн киирэн бардым. Түөдөнчө миэкут үллээммин дьэ эмиэ аллара ыттым диэн билэрбин кытта эмиэ сымыс диэн кэллэ. Кыыһым чөлүгэр түстэ үчүгэй буолла диэн. Дьэ онтон ыла ту-ту-туй кыыспыт үчүгэй доруобай. Өссө оҕоломмута туох да послеродовой психоз диэн буолбатаҕа. Дьэ ол күһүн аны киниттэн сибээстээн улахан иэдээн буоласта. Биэс оҕону биэс оҕо туоха бэйит тиинэр турукка киирэ астылар. Дьэ ону быыһыы диэн барар тахпына кэпсээтилэр. Ол баһаас хайдах ыдьыбытын. Хэттон аҕа сылларга биир Хөтүөччэ диэн ааттыахха Хөтүөччэ диэн ааттаах саастаах дьахтар балыыһаҕа санитаркалаабыт тоҕолтох дьахтар. Уонна дьэ характерна баа тутта хаптар дьахтар эбит аакайдаан курдук хаҥарар уонна главное кэмпиэти ылан чэйгэ уган ылан иитин манны тутан олорон бүппүрүсү толоробут да тутан олорон дьэ кэпсиир күлэ-халар идэлээх эбит. Ол дьахтар оҕончо сыллаах өлбүт дьиэтэ туох бөһүөлэ хаана ортотугар турар кулууптан сүүс километрга дьэ ол дьиэҕэ аны 30 сыл сатыыр ким да чугаһаабатах абааһылаах дьиэ диэн куттанан түннүктэрэ даҕаны алдьаммакка тураллар. Дьэ бу кыыс ол эмээхини бурношу эдьиий Марина пародия дьабытык пародия дьабаҕалбыт. Дьэ эмиэ күлүү аһалыы кэпсээн-ипсээн бөҕө компьютер ылан эмиэ чэйгэ уоллабыт эмэн чуптио чуптио дьэ кэпсиир эбит. Бэрэ ити мааҕыҥҥы эмээххин киирбит кыыһа дуу, өссө атын кыыс дуу? Ол кыыска. Ол же кыыска. Ол кыыска это кэпсии олоробун. Оччоҕуна ол сэрии саҕанааҕы өлбүт эмээхсини эн үүрбүтүк кэннэ атын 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 эмээххин атын эмээххин киирэр. буолар Арай биирдэ ол мин сымын кэлбитигэр үөрэ түспүттэр, сымыстаһыы буолбут. Арай кыыс оҕото кэмпиэт ылан чайга ылан эмэн чөптүөр сүччүрэ дьэбилин дьиэбитигэр тиийиэхпит, онно харайга быа туһах бара бэлэм сытар диэти күлэ хала олордоҕуна олорон сыыйа баара намылыйан бэйэтин туругу төттөрү хаалбыт. Дьэ туох бу дьиктитэ дьиибэтэ диэн омуннар көннөрү баа. Дьон тыла кыыспыт үчүгэй. Дьэ ол күһүн туох иэдээнэ буоласта. Дьэ бу оҕолору ахсыс класстар класстары экскурсияға талла куоракка, Дьокуускайга. Сир ортотугар түүн үөр айаннаан испиттэр, барга да утуйа иһэллэр. Арай бу кыыска бу оптуобус иһэр аттыгар олорор уолтан дьэ Миша диэхэ Мишаттан бастаах диэн кэлэр. Уол утуйа иһэрбээтэ. Ону көрбүт мин Миша двоюроднай убайабын үс сыллаата оскуоланы бүтэрэ сылдьан кысталтан ыйаммытым. Кыыһым лучше другпар эргэ да хабыт, мин оҕобун абортаабын, иккистээх хап буолбут, дьэ бостуой ынамын иин дьоһуруйбут. Ону бу кыыс то кыргыттары кыргыттары көрдө-көрдөрө дьэ ким эрэ бу Миша түһүппүн олан кэнники олорон биһи дьээбэлии иһэр дьэ күлсүү алсыба буолбуттар. Ону кыыһырар эһиги тээбэ күлсэ олороҕут эһиги олоргут мин уҥуохпун ыйбыттара аскыырньык ыммыттара ол иһин бу иэстэһэ кэллим дьоһуруйар итэҕэтиэм кэнниттэн хара микроавтобус ситэри чугаһаата хаайа төкүнүйэххит уонна өлүөххүт өлүөххүнэ баар тохтооҥҥут суолга уоха куойдук уурун диир дьон тохтооннор уоха куойбуттар Ол урартахта кырдьык миллионник диэн хара микротуос ааһа турар. Айна дьэ олорон айна айнан иһэн көрбүттэр уонча мүдэн олохтуус уллаатыран көрбүттэр. Дьоннор сосуоҕа дьаллар үһү. Ону оҕолорун тохтоомоору, куттаамаары ааһа турбуттар. Дьэ оҕолор таһыннаан киирэн барбыттар. Учууталлара быйыл хаан үөрэн бүтэрбит кыыс Хоҕотоон ыал дьиэтин куортамна олорор эбит. Дьэ учууталга хоҕотоон олорор эбит. Аны түүн аайы киниэхэ кэлиэм диэн диэн куттаах суруйар. Харсыгыныгар КПТ дьиэҕэ квартира олордохторуна күрүлүү күнүс бассаап диэн кэлэр. Эһиги дьэ маннык аадырыска маннык квартира олороот диэн суруйбут. Ону аадырыстан чуойан биэрбит. Ону кыыс ыйыппыт хаһыабытый диэн. Хэттиэт диэн баран ахсыа киттэ көннөрөр. Хэтте оҕо уонна ахсыс хаһаайка асастыга дьэрэ куукуна. Төннөр сатта хоруйар эһиги учууталгыт да лааҕырга тахаҥҥыт үчүгэй тиит булаҥҥыт сөбүлээбит тииккит таһыгар уоттоттоҥҥут сиэрдэ туомна оҥорон уонна мииттэн үчүгэйдик ааттаан көрдөһөн оччо баар оҕолоргутун бырастыы гыныам диир. Кэлэллэр Кэлэллэр кыыс симкатын уларыта. Ол уларыппыт симката иһин биир бассаапкаҕа турар. Онтон учуутал кыыска түүн хасыа да түөрт чаас аҕан тоҥсуйан сыталлар. Бу кыыс өйүтэ да хасыа. Хасыа үнүгэр кылааһын уолаттарын түөрт биэс уол аҕан хоннорор. Эмиэ тоҥсуйан сыталлар. Ыстана тахаллар, тахалыттара, күөллэрэ хатааһыннаах, үчүгэй оҥоһуулаах кинилэр киэн киэр кыаҕа суох. Дьэ кыыс ыксыыр баран, директор кытта кэпсэтэн сүбэлэһэн бараннар, субуота күн оҕолорун тиэйэннэр туох алгысчыт ыланнар дьэ тиийэннэр ол лааҕырга эбиэккэ дьэ сиэр-туом оҥороллор. Эбиэттэ киһи хоруйар, эһиги мин условияны толорботугут, Мин учууталгыт бэйэҕит таххан диэбиппин туора киһини ылан ол хаттыгыт. Онон бу оҕолор өйүүн өспөөк сөдүөччү дьиэтигэр ыйаналлар диэн спектакль. Онно бу кыһа эмиэ киллэрбит. Суббота басканньа мин обычно ыалларга үлэлээччибин. Ону ыалга үлэлиирдэхпинэ түөрт чаас саҕана кыыһым бэйэтэ эрийэхтээтэ. Дьэ өйүүн бэһиэ буламмыт ыйанар үһүм кэлэҥи быыһаа диэхтиир. Мин туран ийэтин ыҥыраммын дьаһайдым. Дьэ бу киэһэ кыллаҕытын асан сырда такси буламмын айанныыбын тиийиэхпэр диэри оҕолорго да хоолохтуу хаалларабан таһырдьа хоотохтуу ыытыман таһаарыман оскуолаҕа ырытыннарыман миигин кэтэһин кэтээн манаан диэн бараммын дьэ үлэбин быраҕаммын ол киэһэ такси булан айаннаатым. Хас күнүгэр миигин туохха Хантаака көрүстүлэр дьонтон айаннаатыбыт. Алтынньы 10 күнүгэр туох да кириэстээхтэн анаатта буоллар дьаабы эбит бары да бадара понедельник күнү өлүөхтээх күннөрү хасыарда тиийэн дьонно дьаһалта киирэммин бу дьиэни уоттуохха наада диэммин туруорсаммын дьонно баһаарынай массыыналарын туруоран дьонно туран сир-туом оҥороммун уоттаан кэбистим Ол ыалларын оҕолору ыраастааһын үлэтин ыытты улахан үлэни оскуолаларын ыраастаатын МТС үрдүгэр турар таҥара дьиэтин кэннигэр төбүллэн турбата аһаҕас сыаналаан зона. Дьэ аты ыраастааппын да бассаап үтэ хаалла. Оттон служба безопасности Билайна туох экспертиза оҥорумарын кыайан быһаарбата хантан кэлбитин. Бу Миша түлүпүөнэ ыраас, онтон тахабатах диэн буолла. Хантан кэлбитэ биллибэт. Ону улуус прокуратурата углуна дьаларыйда Москваҕа диэбиттэрин биллэн турар арыйбатылар. Ол абааһы углуна дьарыйыахтара да. Орда хаалан хаалла. Хаалан хаалла. Дьэ итинник бу маттан көстөр бу оҕо ол сыллаата бассаабынан суруйсааччыбыт уол бассаабынан бу террордуу сылдьар. Абааларбыт оннооҕор батсаап анар да буолбуттар да Биллэн туран. Тэтэрин ол билии көрүөм аты дьадьалар. Аны туран бэйэм дойдубар Чурапчыга 14-16 сыллардаах икки сыл устатыгар уонта да халлаата бэйэтэ тиимит уол үөрэ сүүрбэччэ киһини дьэ булаата. Ханна дигит? Чурапчы бэйэм дойдубар. Оо. Дьэ 14 сыллаахха атырдьаайыгар быйыл оскуоланы бүтэрбит үөрэххэ киирбит кыыс эдэр учууталга классругар эрийэр, түлүпүөннүүр. Эн миин тоҕо өлөрөөрү гыннын диэн соһутар. Учуутала биллэн төөрө халахана сатахаттык туох буоллун диэн. Отой бэйэҥ миэхэ туох бассаак ыппыккын диэн. Я тебя убью диэн суруйан диэбит. Уонна скриншот оҥорон ыыппыта кырдьык учуутал аата буола түлүпүөнэ уонна я тебя убью диэн суруллаа диэн. Дьэ ийэтэ ардаан тардан үҥсүһэн дьыала следствие таллар бу дьыалаҕа. Дьэ следователь дьыалатын бүтэрэн буоллаҕына туохха үлэ чааһа бүтүүтүгэр туохха прокуратураҕа электронный почтаны ыытар, дьиэтигэр кэлбит дьиэтин айаҕар флешка атар. Ким аҕан бырахтайын тулан киирэн укпута, хибиин ыыппыт докумуоннарын копията. Дьэ ким хакердаан уста охсон ылла уонна манна аҕалан бырахта. Аны туран дьэ нууччалыы суруйар грамотнай баады сүүрбэччэ киһиэхэ учууталларга уонталаах учууталга уонна улахан кылаас оҕолоругар суруйар. Ким тугуна дьарыктаан дьаларын кэпсиир нууччалыы учууталлар этиһэ сатаан бараннар ыланнар симкаларын олорсаллар олорпут симкалар эмиэ кэлэ турар. Дьон ол хаахыр дииллэр. Нуучча хаахыра дьэ ол электронный почтанан дьатта симкалара алдьатар, хаан симкалара алдьатар иһин диэн дьыала тэрийбиттэр. Онтон үс ый буламааны саха булаалар. Дьэ учууталы характеристиканы суруйталлар. Спектээбит онно уонча учууталы уонна баралары туох характеристика суруйталлар. Туган дьахтан дьалбаты кэпсии сылдьар. Бу учуутал кыыска ол эдэр учууталга эдэр учуутал тугун түлүпүөнэн утуйарыгар хыттыран ааспыт. Оны туох бассаап диэн кэлбитэ көрбүтэ туох хоруйбут. Эн тоҕо түлүпүөн хыттыран оругуннун, түлүпүөн обучай диэн билбэккин дуо диэн хоруйбут. Дьэ олох бэйэни кэтии маннык сылдьар курдук. Ол туохпут лично олохпут туох буолла диэн кэпсиир. Дьэ ол 16 сыллаах атырдьах икки учуутал ыҥырда ол эдэр ол классрук уонна саастаах учуутал. Онно көрөтөллүүбүн. Арай саастаах учууталга хоруйбут. Эн өр кэмсэ үөрэппит ииппит бокуонньук үөрэнээччи умнан кэбистин дуо диэбит. Онтон туохха эдэр учууталга хоруйбут миигин туохча аатын уларытан Сережа диэммин, аны Серж диэн ааттаа диэбит. Бу манна ааттааҕа эйиэхэ кылааска бэти тиимитэ дуйиэппэр өйдүү түстэ. Уонтаата халлаата биир онус кылааска үөрэнэ сылдьар уол туохтаахта кыыстаах таайаммыта. Ол кылама кини нуучча тылын мөлтөх этэ. Оннук грамота хоруйар кыа суох буолуохтаах эйин диир. Дьэ ол ыаллар дьиэлэр уоттарын, оскуоланы барыта ыраастаабын да сүтэ хаалла. Бу хас сыл ааста? Алта сыл ааста. Уу-чумпу. Ол Хонтаардаах дьиэлэ эмиэ сэттэ сыл ааста уу-чумпу. Сүтэ хааллылар. Биллэн да ол Чурапчы прокуратура дьыаланы хабан кэбистэ. Туох диэн отчуттуохтара, абааһы эбит диэн отчуттуохтара этэ. Так, иэдээни кэпсээтин, эн ити кэпсээннэри миэхэ өссө 5-6 сыллааҕыта ити кэпсээннэри кэпсээбитин, ону мин син биир бу иккистээн, үһүстээн эйигиттэн истэбин, син биир билиҥҥээҥҥэ ирэ аллаҕай олорон. Бу хотугу региоҥҥа тоҕо бэйэтиини элбэҕий? Дьэ биир сүрүн источник ити главный источнигынан аномальный зонабыт аһара элбэҕин, аномальный көстүүбүт аһара элбэҕэ. Ол онно дьаддарына дьоннор психолар ордук оҕустараллар. Эппитин курдук бастатан туран быраабыла курдук дьон ньиэрбэтэ психота буорайар. Кыыра бара тытта дьоба хаалаллар, киэҥ аты киэн тулун истибэт кыынньа дьаллар, ыты-хаты дьаллар, ньиэрбэлэ психола күүрэ дьабаан арылаатата идэ тоҕо туруохтун сөп, дьол түмэ арылы тиһии охсуһуу, өлөрсүү, өлөрсүү, особенно дьахтар аймах тревожно хастаа килааллар. Туохтара куттаһа дьабыты буолаллар, түөстэн иһэ эпилибрас сахпалабрас, түөстэ хаттыттама дьаллар, калиах барыа олоруох туруох идэн булбаттар, эмискэччи тоҕо баран баралаччы таан киэн бырахтан баҕаран кэлэллэр. Дьоҕул дириҥ типпирэс диэн бараннар уһугар тиийэн суицидка тиийэллэр эбит. Ити биэньэрискэ буомуру буолбут киһи биллэн турар ордук ньиэрбэтэ психота мөлтөөн олох ыарахаттан кыайан тулуйбат. Ол иһин онно эбии бу биһи туох экстремальнай условия тиин барыта олох олохпут мөлтөөҕө барыта хаба баттаан дьону тулуйбакка ити бу хотугу регионнарга хотугу норуоттарга суицид аһара элбэх. Оннооҕор Аляскаҕа элбэх. Эскимостарга кинилэргэ. Конечно. Ол бары биэнсикэ истощение буомуру буолмаһын дьабыт. Ол түмүгэр. Это мен бу отучча сүүстэн тахха оҕону ол суициттан баһаатым. Бу бу кинигэбэр дьондо холобурдар баллар. 2004 сыллардаах үөрэх дьылыгар Усуйаанаҕа, Хаһааччыйаҕа улахан кылаас оҕолор түөрт оҕо ыйанна. Бэһис оҕо эминэн эм иһэн испитин туохтаабыт быһаабыттар. Дьон ол ону туран оҕолор учууталларыгар төрөппүттэр кыыһыра түстүлэр да бары өлөбүт диэн суоһурҕанар буолбуттар. Дьэ туох паника буолан туохтарын психологтары ыҥыраннар психолог үлэтэллэр даҕаны туох да туһа суох. Уһугар тиийэн 2005 сыллаах ахсынньы ыйга улуус дьаһалтата миигин ыҥырда. Онно тиийэн үлэлээтим. Төппүрүмэһиттэ оҕо оҕо дьобу постоянно суорҕан оҕолор диэн анаан көрдөрдүлэр уонна өссө 24 оҕону туох ордук эмиэ суорҕаналлар хайылар диэн. Көрдөрдүлэр. Сэттэ оҕо буллаҕына ваша туруктар улахан мөлтөх. Бары ол сэттэ оҕо абааһыны сүбэдьаллар. Туохтук эттэхэ прямо эттэхэ. Онтон ол сүбэтэх оҕолор булааны вирустаах дьаллар. Дьэ ол бэйэ тиими киһиттэн бииргэ төрөөбүттэригэр оҕолору урууларыгар, атастар доҕотторугар истиэ сылбыт дьоҥҥо, оҕолорго энергоинформационнай вирус кэһэ хаалар. Ол бэйэтэ тиими киһиттэн. Ол вирус бу киһи полетыгар төһөрө бириэмэ иитиэхтэнэ сылдьар. Уонна тоҕоостоо түгэн үөскээтэҕинэ, ол аата бу киһи биоэнергетическэй буомуру боллоҕуна, улахан стресс ыллаҕына, арыгыһы, наркоман буоллаҕына, бу вируһу улаатан, абааһы буолан бу киһи психодиан бу киһи эмиэ бэйэтиинэ күүһүн сөп. Баҕар уонча хонугунан, баҕар уонна аһылынна. Саастаах бэйэтиин даҕаны кырдьаҕастар үрдүү түһээччилэр быраабыла курдук. Одьубуоннахха бэйэтиини эккирэтэ эбитэ оҕор даҕаны быраата тугуйа да эмиэ бэйэтин тиимитэ диэн өйдүү түһэллэр. Дьолаат ол эми көтөөлтө оннук вируска хаалбыта уонна холлор сылдьан баран дьол абааһы буолан писига диэн бэйэтиини киирэр. Дьол диэн бу бэйэҕэ тиийиммит тиийиммит таһымахха бэйэ тиийини эккирэтэ дьэр буолар. Дьону араастаан баһаатыллар дьол родовой проклятие диэн баарын аһатыллар. Оннук буолбатах дьэ бу вирус хаалан хаалан тарханан дьол улаатан туохтур. Дьол вирустары ыраастан ылыахтаах. Ити мин бэйэм отучча сыллаах чинчиилэн түмэннук баһаран баһаран турабын. Дьол ол түмэр дьол ону вирустан ыраастаатахха бу бэйэ тиийини тиийиниини бу аймахха быһыллар. Дьэ бу оҕолор ол күүппэтэ да хоҕо онну вирустаах дьоллор улааппыт онтон бу хэтте оҕо вообще абааһы буолбут. Любой момент хаан баҕарар бэйэ тиийинэр кыахтаах дьоллор эбит. Дьоло кинилэр барыта ыраастаан туох кинини кытта кэпсэтэн беседа оҥорон бу бэйэ тиийим киһи туохха тиийэрин быһааран биэрбитин кэннэ бары уоскуйан хааллылар. Биэһинтэн тахха оҕону төрөппүттэр көрдөрдүлэр. Онно эмиэ оҕо вирустаах уонна ол абааһы оҕолорбун ыраастаталаатым. Дьонно уоскуйан хааллылар. Ол кэнниттэн дириэктэр да кэлэһэртэ, завуштар да кэлэһэртилэр уонна кэпсииллэр миэхэ. Эн оҕолорбутун гипнозтаан баран бардын да хайдах эн кэнниттэн бары уоскуйан хааллылар. Ким даҕаны туохтаах суорҕаммат буолла, дьэ уонна активный буоллар, орас оннун куруотук эбэ сылдьаллар диэн. 10 сыл буолан 15 сыллаахха, 2015 сыллаахха эмиэ тиийэ Оны тиэртэххинэ дьэ кэпсээн үөрэн-көтөн көрүстүлэр. Саҥа оскуолаламмыттар дьэ Россия 100 бастыҥ оскуола иһигэр киирбиттэр эбит. Араас международнай таһымнаах фестивалларга, туохтарга, олимпиадаларга иһин призер иһин буолбуттар, хайаабыттар. Путин уонна Ил Дархан Барыһап туохтарын граннарын туохтарын ылбыттар этэ. Онто ыла тутуту биир да туох бэйэтиин да хобатах. Онно сылдьан культурно-спортивный комплекс комплекска тренер уол көрсөн махтанна. Дьэ ол кэмҥэ кини онус кылааска үөрэнэр эбитэ үһү эмиэ дьол кинини эмиэ ыраастаабыт эбиппин. Ону кэпсиир дьоло ханна эрэ абааһы сүбэ дьыыппыт быһалаах кырдьык диир наар утуйба хайаабат баттат да баттат буолар этим уонна наар улаатабыт көрсөрбүт наар өлөрбүт эрэ туһунан кэпсэтэр этибит хайдах өлөр сүгэйин кэпсээн баһаарсар этибит онтон кэлэн ыраастаан хаайан барбытын кэннэ кэпсэтэн барбытын кэннэ ол туһунан ханыырбытын даҕаны хаддар кыбыста курдук буолбуппут диэн дьону эн олоххутун быыһаабытын диэн дьонно махтанан турар. Дьэ ордук бу 12 сыллаахха Тиксиигэ туохха училищеҕа түөрт оҕо икки нэдиэлэ устата ыйаннылар. Дойдомо буолла туохта Россияттан тиийэ омбудсмен Астааха мин туохта маны бэйэтэ көрөн дьаһайан сибээстик ыттардыннаата. Дьону ол эмиэ психологтар кэлэн үлэлээн бараннар кыайбатылар. Эмиэ улус дьаһалтата ыам ыйыгар миигин ыҥырдылар. Ону тиийбитим. Бу училищелара уонча гаала улахан аламаан зона өҥөйө турар эбит. Полностью бары преподавателлэрдиин, студеннардыын кыыс бары туох биэнсики истощение буламаан дьаллар. Онно өссө хас хөттө хас оҕо эмиэ оннук ыарахан туруктаах дириҥ депрессия түспүт оҕолору көрдөрдүлэр. Биир кыыс тымырын быстан баран туохха балыыһа атар эбит. Олох батыраастаатым. Ол балыыһа киирбит кыыска тиийбиппэр кыыһым олох истерика бөҕө. Мин бу дойду олоруохпун баҕарбаппын, биир өлүөн, онно тэһийбэппин. Дьэ уонна оннооҕор бу түлүпүөнүм разрядтанан хаалла, ким да иитэн биэрбэтэ диэн харылы тема ылан истиэнэ хампы бырааста. Уонна икки дьүөгэм ыйаммыт дьүөгэлэрим миигин түүн аайы кэлэннэр ытыы-ытыы көрдөһөллөр кэр диэннэр мин кинилэргэ барыам дии дии туохтаата ытыыр. Ону туран мин ол тылта хабан ыллым. Ол тоҕо ытыылларый? Анаата ол үчүгэй баппынан ытыыллардым. Куһаҕаны баппынан ытыыллар буолуо диye. Үчүгэй тобулу үөрэ-көтө ыҥырыатылар буоллаа дии диэтим. Аны кыыһым кыдьык даҕаны диэтэ буола эмискэччи харан дьэрбэс кыты көрөн көрүстэ. Оны хаатыга кыраалла. Көрөм оҕордо. Дьон туран кимэн киирэн бардым. Дьон да быһааран көрсөн барамы дьэ ыраастыыбын диэпэр оҥорон биэрдэ. Дьон ыраастаан оҥорон биэрдим. Хассын ньэркэбин да кыыһым Филя куһа түстэ. Дьэ наһаа үчүгэй туйдуола чэпчээн бууппун үчүгэй буолбуппун диэн эттэ. Дьоҕурдук. Ол кэнниттэн туох була ол Петр ол буолбакка саҥа дьылга саҥа дьыл хаҕана икки кыыс ыйаммыт уонна биир уол саҕана тыммыт. Сэттэ ол аҕыйах үс түөрт ый иһигэр өлбүттэр. Ону ол кэнники түөрдүрэ билбиттэр ол үс бастакыны билбэтэхтэр кистээн аспыттар. Түөрт түөрт киһи медитимде курдук аддаан тардыбыттар. Дьэ ордук былаана буолаллар эбит. Оннук оннуктарга үлэлиибин. У вас что-то случилось, аномальные явления происходят. И вот когда это началось и каким образом Скажите, пожалуйста. у нас началось? Приблизительно где-то где-то 20 мая или 25 вот в этом промежутке где-то. И вот с этого времени постоянно как бы происходят вот эти непонятные явления. Началось с того, что у меня начали исчезать предметы сначала. Как Просто, просто, ну я вот положу, например, на стол кольцо там или часы, эти предметы перемещаются и нахожу их в другом месте. И то не нахожу не я, а находят мои родственники. Почему-то не я нахожу. Потом, значит, какие-то бумаги свои, если я ложу, то они тоже, получается, как бы в полке в другом месте совершенно лежат. Книгу также, тетради. Вот. Потом, ну это как бы я подумала, что это игра. Вначале мои родственники посчитали меня, что я, ну, что, как бы, что-то у меня с головой не в порядке, да. Но потом просто-напросто я подумала, думаю, как же мне им доказать. И однажды я положила кольцо, шкатулочка есть такая вот китайская. Я положила ее в это, значит, в шкатулку, и все ну, видели это натуральным образом, посмотрели. Ну, посмотрели Да, все. все посмотрели. Потом, значит, через некоторое время мы пошли все смотреть в телевизор в другую комнату. И все вместе зашли и проверять эту шкатулку проверить. А там кольца уже не было. Вот после этого они не стали верить. И потом это кольцо нашлось? Потом это кольцо нашлось в совершенно другом месте, на холодильнике. И то, вы знаете, у меня просто был уже нервный срыв однажды, когда я уходила на работу, и поэтому я начала просто-напросто кричать по дому уже. И только тогда он мне начал возвращать как бы вещи, когда начинается нервный срыв. Тогда вещи появляются? Да, тогда появляются вещи, но в другом совершенно месте. Совершенно новые. Так. Вот. Ну а сейчас уже просто-напросто происходит то, что я просто уже ощутила, что есть кто-то в моем доме, понимаете? И поэтому начала как бы с ним разговаривать. Я ему сказала, что ты, пожалуйста, ответь, что нужно тебе от нашей семьи. Вот. Но он конкретно пишет, что нужна кровь именно моя. На бумаге пишет? Пишет не на бумаге, пишет помадой, пишет этим лаком, на стекле пишет, на мебели, на моей комнате, которая находится. И пишет именно, ну, значит, что ему нужна моя кровь, и пишет, что ты в аду. На стекле написано «Ты в аду». Значит, также Зеркало еще поджигает мою кровать. И кроме этого, когда я убрала сверху, значит, покрывало, там было написано прямо на, на пододеяльнике, да, ад, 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 ну, слово ад. А что, что сожгло? Пододеяльник, ну сам пододеяльник целый, я потом вам покажу. А что сгорело? А, Полотенце сгорело тоже, да? Полотенце на кухне уже горело, да. В этот момент меня дома не было. Была моя мама и, ну, моя это, Внучка. Да. Внучка. Внучка, Это внучка, вы были, да. да? Вот они Я вдвоем была с были. внучкой И вдвоем. тут происходило вообще что-то. Это когда было? Недавно? Это было Так, недавно. сейчас это Буквально на днях это было. Позавчера нет. Неделю. Ну, Нет, неделю. нет, нет, не неделя. Нет, нет. Буквально Нет, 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 дня буквально два на назад. днях. Ну а сейчас вообще я так уже просто-напросто страшно даже на кровать ложиться, потому что постоянно я прихожу, когда в свою комнату, я этого не вижу, видят всегда мои родственники, они меня предупреждают, у тебя в кровати стоит шило. Шило стоит вот так стояком, значит, и то есть, видимо, убить хочет меня, что ли, я не знаю просто. Простынь, да, и это, одеяло. Вот так. было, вот в этом месте. В середине. да. И вот так вот было, как бы, кровать, это, Кто-то- смята, да, смята приподнята вот так было. Это уже они вчера пришли, Вчера повесили уже выше. по-новому написали, снизу уже по-новому написали, а сверху он вычеркнул. Вон, видите, мы взяли туда повыше это, Вот э, поставили. крестиком, да? Крестик, да, он сделал И то такой. они стерли еще. Стерли, чтобы это, ну, божественный, это, это по- Куран, это как арабском написано. И он взял повыше туда положил, думаю, сейчас, может, не найдет, не найдет там, что не знаю. Здесь внизу была энергия. Вот Только здесь я вот написано. свою... Это как его, Энергия была. с этим энергия лилии надо, говорит. Это- Здесь написано было. Мулла руками вот так сделал, посмотрел, свежий было там, это так его, ну, помада. Помада. А. Использована вот это была помада, посмотрите, вот даже видно. Вот тут вот видно, как, как вот, даже человек же так не мажется. Вот видно, что проведено по твердому предмету. Видите, какие эти. И использована была вот вторая помада. Дай вон ту, вот она стоит. Вот, вот она, вторая помада. Этой помадой он писал на... Вот видите, тоже твердым видно, что написано. Этой помадой он писал вот на это, трюмо и писал вот здесь вот на окне «Ты Вот в аду». так, вот вот так здесь делал. было. Три «Ты волны, в аду». Три, а, Ты, и ты в аду было в аду написано. Ты в аду? Да, А, по-английски, на английском а, ты в языке. аду. Вот здесь, По-английски? да? По-английски было написано, да. И здесь было на А- по-английски написано. А что, Кровь. вот здесь написано. а, как это по-английски звучит? You in hell было написано. Да. Да, потому что у нас вот словарь лежал здесь. Я думаю, может быть, использование было словаря вот этого. А вот здесь было тоже написано И блуд тут на английском. Где? Вот здесь вот, было. вот в этом месте вот было. Вот, вот здесь вот было. Сейчас вот Мы стерли. все это стираем. Что там написано было? Там было блуд. Блуд? Кровь. Манна бу өрүс нөҥүө илин эҥэр Биркин улууска эмиэ оройуон киинигэр оҕо эмиэ диэн буолан быһаан тохтоон турабын ити 14 хас сыллааҕыта Инник осая сүүстэн таха оҕону быһаатааммын Онно, дьэ мин манна дьиэтэттэхпинэ бу биэриини мин YouTube каналбар дьэ сирийэн көрөөччүлэргэ этиэм этэ уонна такаллаата бу Николай Иннокентьевичтиин Сэргэлээххэ тиийэн биир ЯГУ уопсайыгар кини кинини ыҥырбыттарыгар камералаах игиннээх да тиийэммин уһулбутум. Иэдээн этэ онно прямо дьэ биир хоско олорор өлөөннөр эпти этэ. Өлөөннөргө биир хоско олороллоругар утуйар тахтарына эп ыскаап аана аһыллары ыскаап аана аһыллыгыттан үгүс эптэ таххан элэригийэн дьону Николай Иннокентьевич эн ыраастаабыккын уһулбутум ол өлөөн устудьуонкалара кэпсээбит устутум ол запиһым хомойуох иһин хайда эрэ гынан үтэ хаалбыта возможно эмиэ ара хэпте дьоннор уордулар хайдах дьон сэрэхтээх оҕус ыланынан дьэ бу хайыгырдьаҕына Улахан сэрэхтээх хаста да өлө тиллибит киһи ол абааһы оҕустараммын дьэ кэпсээр ордук Ээ кэпсииринэ туох тоҕон үс сыллаахха аан бастаан Муомаҕа улахан чистайга тиийэммин өлө сыһан турабын. Эбиэт саҕана самолету көтөн тиийдибит, эбиэттэн киэһэ лекция аахтым, туох оччолорго сельсовет, сельсоветка лекция аахтым, онтон дьэ сельсовет үлэһитэ Тарабукина диэн дьахтар дьэ уочаракка мин бастыгым миэхэ бараан диэтэ. Онно миигин кытта туох Муома улууһун ЖХ-тын тойоно Попов диэн тиийбитэ. Ол киһи туран ээ дьэ мин эмиэ бассыым көрүөхпүн баҕарабын диэбитин сөбүлээбэтэ гынан сөбүлэстим диэн. Тиийдибит дьиэтигэр манна уһаабатын көрдүбүт кэпсээн үпсээн баа күлүсүү алсыы баҕалар ол кэпсээн аба дьоннор. Түмэн эмиэ арадьа-арадьа кинилэргэ кыттыахтыгар тугу олбуору көрдүм, онтон хотонум иһин киирэн көр диэтэ. Дьэ уот аймаласпытынан хотон иһэ киирдибит уонна хаҥас өттү таһаалааммын уҥа түгэх муннукка тиэниэм эмискэччи сыгынньах напряжениелаах электрическэй провода харбаабыт иккилиигинэ харбаа курдук дьэ эмиэ тиэрэ таһалла диэхпэр электрическэй туона хаайда. Сүрэҕим тохтуу сыта охтон түстүм. Эпэлибрас кыан турар кыаҕым суох. Дьону саһан көтөҕөн кэллэринэ ороҥҥо хатыран кэбистилэр. Дьэ алааһы оҕустардым. Хайдахтан ыраастыыр кыаҕым суох буолла диэн. Онтон булана Тона хатан ол күн үллэҕитэ хас күнүгэртэн бэйэм арый бэттэх ылан ыраастанна хайаахтым онтон дьэ арааһа үлэлиибин баҕалаах диэммитэ туохтаатым өссө тугул хотон көрөргө баарына ол онно кэпсээтэ онно биирдэ кэпсээтэ дьэ ол муннукка турарынаҕа хотоҥҥо түүнүн босхо бараалар эбит Аны туран хотон кииримээри күүстэрин тутаһайан киллэрэннэр дьонно соһон кэлэн баайан кэбиһэллэр эбит. Ол тура иһигэр киирэн барбат ол. Ону дьэ ол ыраастатаар миэхэ эппэккэ ыраастатаар өссө туохха сирсиэкэ үлэспиттэр үһү. Дьэ ол абааһылаах хотону дьэ бу киһи билэр да билбэт да дьараастык дьараастаабат да дьэ бэрэбиэркэлийэн диэбиттэр Хэрэппэккэр онно дьон ол аҕыс өлөттөрө сыһан баранна биирдэ дьэ бабат диэбиттэр. Онно дьон ыраастаатым. Ыраастаатым оттон бу улахан чыста кинилэр хотонноох, кинилэр сүөһүлээх ол Тарабукина. Биир эрэ ыал туохтаах. Ол Бу соторутааҕыта барахтаабыта, айахыллаабыта. Төнү хадалы баһа сүөһү көрбүт. Сүөһү нэптиэ. Тоҕон бу тоҕон алталлааха аллара бэстээххэ биир киһи биһанчалаахы хотон иһэр ылаалар. Амматтан алтонтан тахыбыс саастаах таайа кэлэн кини халан көмөллөр. Уонна ол таайа эдьиийин кытта дьол уоллара Түөдөхөнөр диэри хаалан сүөһү көрөр. Түөдөхөнө бэйэтэ маһасы күнүгэр хотоно тахамара киирбэт. Дьэ ыксыыр катаһа таан баран быраас дьахтар аймахтан гыран ылар. Тахан көрбүттэр ол уоллары биһиригэ мөлө маһатар. Төллөн баа буолар, аны экспертиза оҥороруммуттарын Амматааҕы дьонноро биэрбэккэлэр тиэйэннэр дьэн көмө ааллар. Дьэки киһи биир хотон дьиэрэлэ аалла, туохтар бүттүрэ биллибэт. Дьон ол ити ахсынньы ыйга уонна олунньу хаҕана. Ахсынньы бүтүтү уонна олунньу хаҕана. Мигин кулун төрбүтүтүгэр дегранна көрдөрдүлэр. Ону көрбүтүм бу икки киһи хаҥа хотон туппуттар. Хаҥа хотон туппуттар ол хайын. Уонна ол хотону иһи кэлбиттэр. Отуон буланы биир курдук быһыылаах улахан аһаҕас сир үрдүө тутан аспыттар. Абааһы киһи тахыттырыгар. Мен аһалан оҕорон ыраастаахпын гынна. Отоо кэнтэн сүөһү туттулар туохтан өлүөтү тахыбата. Дьэ бу абааһын туохтар планеталар аттыгылар араас быһыыны таһааны ылыналлар. Илэ да көстөн кэлиэхтэрин сөп, сибиэн курдук буолан көстүөхтэрин сөп, күлүк буола сылдьыахтарын сөп, шар буолан аалаллар, уот шар да буолуохтарын сөп, энергия билэн разряд биэрэн электрическэй туһанан хаайан дьобу. Сүрэхтэрэ фибрилляцияны тохтоон хаалар эбит. Тэмин бэйэм ол бэйэбинэн чувствуйдаабытым, ол оҕустарбытым, ол оннор буолата куорат иһэр ыалларга да оҕустаран турабын, онно кырата оҕустарар. Онтон дьэ ол улаханнык ол туохха улахан числога оҕустаран турабын. Дьэ ол оннук бу дьон сүрэхтэрэ тохтоон хаалбыт, онно ким даҕаны бастакы көмө оҥорор киһи суох буолан дьон былдьаммыттар этэ. Оҥордум. Уоникаллаахха Сунтаар Кириэстээҕэр түөрт сүүрүк аттар эмискэ уһуллан сүрэлээх ааллылар конюшня иһигэр. Туох да рекордсмен иһин бөҕө ол манна куоракка республикаҕа чемпионнаабыт чистокровнай туохтар сүүрүктэр ааллылар. Экспертиза бөҕө туох бөҕө буоллар даҕаны кэм быһарбатылар туохтан өлбүттэрин. Хана да бары чистого охсуга хана порог түспүтэ буолуо оннук баннык диэн раз буолар туох версия боҕорон. Ону ол кэпсэтиилэри мин интернекке дьэ абааһыттан маннык абааһы дьиэтэ маны өлөллөрүн диэн баарбыппын истиэхтэрин да баҕарбатылар. Киһи эмиэ абааһытына эгэн аҕалла диэн. Тугу Николаха алтынньыга буолуо. Онтон 10 сыллааха хайан Чурапчыга Манчаары оонньуута буолла. Ол онно Хунтаардар кэллилэр, ол кириэстээхтэр. Кэлэннэр эттилэр, бу кэлээри оҥостортохпуна өссө икки сиэнчэр сүүрүкпүт уһулан сүлэлээх аҕаллар. Дьэ эн эппитин араа олохтоох быһыылаах диэн дьол Манчаары оонньуутугар миигин илдьэ олордулар кириэстээххэ. Ону тиийбиппит үөһээ соҕуруу өттүгэр куула үрэх куула өттүгэр үөһэ улахан ырааһыйа баар эбит, онно былыргы сопхуостар фермалара баар. Онно үүт астыыр иһин туох барыта баар. Ол онтон дьэ бу сыр хирэйин диэки оҕус тыа, ол онно барыта дьүктэ диэн кыыннара уу таха турар. Уу сүүрүгүрэ турар бу ол сыыр туутта хирэйиттэн. Анамаан зона буолла барыта. Ол сүүрээнэ ол тыаһаатыа баан үөһэ чугас конюшня турар. Анараа өттүгэр булан ферма. Уруккута сибиинньэ тутар сирдэр эбит. Онно ол тоҕоһалларга онно сибиинньэ тутардахтана уонта даха сибиинньэ биир күн ылааҕаммыттар бары. Дьон ол кистээннэр таарын уоттаан аспыттар биллэрбэккэлэр билиэн сибиньэбин батын эстэриэхтэрэ диэннэр туора ыарыыттан диэн кистээмэ уонна ол күһүн сибиньэни эһэн бараннар эһэн кэбиспиттэр уонна иччитэх турбут хас да уонча сылдаҕаннык ол кэнниттэн бу сүүрүк аттарга конюшня наада диэннэр дьону ол сибиньэ тугун уйатын аны конюшня оҥороллор Уонна ол конюшняҕа дьэ ол сылгылар өлөллөр эмиэ. Дьону ол сүрээнигэр, ол дьүктэ сүрээнигэр тураллар эбит. Дьону хабан оҕор араастаан биэрдим. Уонна ону тэйиччи ол ферма тугун хобуотун арыгы хобуотун диэкэттигэр онно сүөһү булан онно хаата тутун ман диэн ыйан биэрдим. Ону билигин конечно онно көһөрөн сүүрүктэр онно тута сылдьаллар. Ол курдук бу сүрүлэр үрдээн билинэллэр эбит. Бу икки тыллааха саккырыга үлэ иһиттэхпинэ туох улуус социальнай салайааччы дьахтар миин сирдэ идьаһырытта. Ону киниэхэ дьиэтигэр эбэттээтибит. Онтон туран эттэ, мин борооскум уйтуба палаалла. Оны бу неделя ордук антибиотиктар эмтиэ уколлаах даҕаны турбат көрүөн дуо диэтэ. Тылдахан көрдүү көрбүт гама хороманы хотон иһитэ бу ыйаан көрсүбүттэр. Ыйанаман турар борооска. Ол түһэттэрбин уйунбас сытар. Ону абааһы сүгэ маһан эбит. Чөт ыраастаатым. Ыраастаах хаан баран дьол хотонун ыраастаан бараммын дьэ эбэтэ киһи атын ыалларга бардыбыт ол сака заявканы. Онтон арай икки чаас буолла буоллах үс чаас буолла арай кыыһа түлүпүөннүүр ийээ диир борооску тахан мэччиэ дьол булбутугар диэн Дьэ ол иккэрдигэр тахан ол уйттубат буолбут борооску тахан уже мэччиэ Бары тохтоор ити абааһы. Дьоҥҥо да сүктэрэр, сүөһүгэ да сүктэрэр. Биллэн турар, ол тыына тынаха кимиэхэ баҕарар дьайан сөп. Ол аата бэлохто. Аны дьоҥҥо киһи аайы сыстыбат. Онно дьол туох духовно хайдыбата дараас киир хоп буолбут киһи киһиэхэ ордук сысталлар этэ. Бээ, сүөһүгэ диибин мин эптиэ. Сүөһүгэ ол абааһы уруккута эбиэ үөр курдуктар буолла, буолла. Да? Отон маннык барты үөр диэн этэр кыах суох ол этэбин сэттэ аҕанча бырыаны үөр онтон туттара атын харамайдар диэн. Атын сущностар диэн. Дьара биллэ бороон тары чараҥ диэн бөһүөлэк баар. Онно үлэлии тиийэртим бу 2 сыллар хаҕана. Арай биир дьахтар төлөпүөннүүр. Дьэ сүөһүм турбат хотоммутугар хас сыл аайы сүөһү бөҕөлөр инньэ сааммыт былырыын төрөппүттэрбит холону холону сылдьыбыппыт. Онтон тоҕо хынньатан баран быйыл көһөн кэлбитэ эмиэ сүөһү бөөлөн бардылар диэн дьону көр диэн ыҥырда. Тиийбитим дьахтар ыалдьан ороҥҥо сытар эбит. Ону мин тахар кыам суох кэргэммин дьаһайыам диэтэ. Кэргэнэ буол таһырдьа тыраахтар өрөмүөннүү сылдьар. Ыҥыран ыҥыттаран дьаһайда хотон көрдөрдө. Ону тиийэн көрбүтүм хотоннор тас өттө аһаҕас сир эбит. Ону хабаан бараммын дьэ хотон иһэ киирдим. Киирбитим биир торбос түөрт атан чиккэчитэрин аман өҥүргэһэн көрөн аһатар. Ону киһим эттэ ити ити өлбүт өлбүт диирин кытта аны атыа турар торбос эмэ кургун уһуллан түстэ атыа чиккэчитэр эмиэ өҥүргэспити көрөн кэбистэ. Яны киһи маатыралаата иккис эмиэ өллө. Дьэ билигин тракторбын оҥостомон иккиэннэ сыбаалка оҥосторум диэтэ. Ону бээ тохтоон өлө диэммин тэми абаҕа сүөм маны киһи саталар. Ону ыраастаатым. Ыраастаатым, оҕортум, хотон бата ыраастаатым, сытан хааллылар, тура кыахтара суох. Онтон киэһэ ыаллар кэлимтэн баран киэһэ дьоммор хонор ыалга кэллим. Ону ол дьиэлээх хаһаайка кэпсиир. Дьэ ол дьахтар зонна сырытта, киһитэ кыыһыран хан кэлбит, дьахтар араас дьону ыҥыраҥҥын, ити кинилэр хапсыйдахтарына эн торбосун тиллэн кэлэллэр үһү дуо дии-дии кэргэни күргүйдээбит. Уонна тыраахтар оҥосто баран хаалбыт. Онтон дьэ киэһэлик тыраахтар оҥостон бүтэрэн баран тиийэн ол торбосторун состоро тиийбитэ иккиэн туох да буолбатаҕын курдук кэбинэ тураллар үһү. Иньэ дьэ бу кэпсииллэр. Дьэ ордук сүөһүлэр да түргэнник итинник ыраастаналларын ылыналлар. Эн эйэҥ туоххун эптиһэ айылҕаттан айдарыылаах оҕургун кимҥэ хаалларыахтаах булаан. Утумнааччы баар буолуохтаах буоллаҕа. Онтукайым баар дуо Манна кими даҕаны аномальнай зонаны хаппаттыы. Манна кими даҕаны туоратын үөрэтэн оннук киһи оҥорбоккун этэ. Айылҕаттан бэриллии наада. Манна үлэлииргэ кырата түөрт дьоҕур наада. Бастатан да биолокация дьоҕура, бу биолокация рамка тэриллэн аномальнай зоналарын быһаарыы, ол намыһах таһымҥа үлэлээһиҥҥэ бу мин биополь атын поллары кытта, хабдааны кытта араас аномальнай калартыытын көрдөрөр стрелка диэхэ бэйэм приборбун Олору вольтиметр стрелкалаах, стрелка ыйан курдук бу мин стрелка буолар. Оттон үрдүк таһымҥа үлэлиир буола бу информационнай эйгэтэ информация бар дешифратор курдук расшифровкалыырга көмөлөөр информацияны. Маннык белокация дьоҕура баар буолуохтаах бастатан туран. Иккиһинэн туох көрбүөччү маннык удумаҕа хотя бы удумаҕатын көрөр билэр наада. Информация ааҕар дьоҕур наада. Уонна төрдүһүнэн ол терраса эйгэҕэ уларыйыы оҥорор дьоҕур наада. Уонча киһини таламмын үөрэппитим. Онтон биир да киһи дьарыктаммат, бары тохтоотулар. Сэрэхэдийэн, ол сэрэхтээх дьарык эбит диэн. Таһаамай оннук ким Коротов Валерий диэн ити Хонтаарга ол билан. Эй, билэн. Дьоккини үллэти бол. Ол гынан 2009 сыллаахха Манчаары ньуулата тиэртэхпинэ эппитэ тохтоотум диэн. Аһары сэрэхтээх дьарыгы олох дьадыры дьаддардым, аны оҕолорбор улаба тиийэр эбит. Ол иһин тохтоотум диэн. Хойутанова диэн баара. Светлана Хойутанова. Ол ону сылдьан былдьаммыта. Ону аһары харахтаах дьарык бу. Ону мээнэ ыллын да киһи батын үөрэппэккин. Ону айдары наада. Аны ол ити экстрасенстэрин бары оннук баарын үлэлиир кыахтара суох. Үгүстэр миэхэ бэйэбэр кэлэн ыраастаналлар дьэ оннук дьардардык быһалаах, маннык дьардардык быһалаах дьэ эмтиибин ол ыарыыларын бэйэ хомуйуом быһалаах иин диэн миэхэ кэлэн ыраастаналлар. Ону дьону үөрэппэккин. Инэн ол мин кытта дьарыктан киһи суох. Бу ирбаттан суотар мен соҕотох чинчийээччим. Аан дойду диэхпин сөп. Аан дойду тыһыынчаны киһи дьарыктана гынан барыта сыннаһа километрга дьарыктаналлар. Онтон бу ирбаттан суотар дьэ маннык чинчийии үлэни ыыппыт мин соҕотохпун. Так, дьэ билигин өссө вопрос. Бу эн чинчиилэргин Москва дуу, туох дуу нууччалыы аатар өттө нууччалыы тылбаастаммыта да мантыгар буолта. Бу бастакы нем нууччалыы. Бэйэм хоруйбутум. Матыган балан бу эмиэ нууччалыы таарыахтаахпын. Гынан баран блин сита кыбакка дьабын. Дьарыгым элбэх. Онтон тахса сыллааҕыта режиссер Евгений Павлов «Кистэлэҥ күүс» диэн документальнай киинэтигэр Николай Иннокентьевич Слепцов сылык үлэтин устан көрдөрөн турар. Онтон мин бу билиҥҥи устуубун ботучча сыл устата айыы аймаҕын абааһыттан араҥаччылыыр үлэтигэр олоҕуран суруйбут кини научнай үлэтигэр республикабыт салалтатын өттүттэн сөптөөх болҕомто ууруллаарай уонна бу айылҕаттан айдарыылаах баар-суох киһибитигэр күүс-көмө, өйөбүл оҥоһуллаарай эрэ диэн баҕаттан бу биэриибин интернет ситимигэр таһаарабын. Аныгыскы сиэнэ көрток таһаарытыгар көрсүөххэ дылы.